encendió una fogata para mitigar el frío. Sin embargo, el sueño lo venció. Un hombre sexagenario perdió todo en solo unos minutos. Tienes mucha lumbre, ¿sí? Digo, no, es para calentarme, me dijo él. ¿Sí? ¿Y luego qué pasó? Y yo me fui para la casa y que veo que está todo prendido. Y voy y le ayudo con tinas, pero no, ya no se podía controlar. Leonardo Salas Ramírez, de 62 años, vivía solo en su tejabán, ubicado en la calle Luis G. Urbina y Mártires de Chicago, de la colonia Martínez. Y al sentir el descenso de la temperatura, encendió una fogata que en poco tiempo consumió basura y la madera que le servía como techo. Por fortuna, su vecino logró ayudarlo a escapar de las voraces llamas que consumieron rápidamente su hogar, mientras que con ayuda de otras personas sacaban algunos muebles. Al principio nos estaban reportando un incendio en una bodega. La primera unidad que llegó encontró ya que era un incendio de 2 tejabanes. Nosotros llegamos después a apoyarlos. Era un incendio de madera. Tras el reporte, elementos de bomberos llegaron al lugar para mitigar las llamas. Por fortuna, el afectado logró salir con vida de tal incidente que solo dejó como saldo daños materiales. Perla Parra, Azteca Noticias.